I̱ wut nuɔɔrä cɛ duɔ̱ɔ̱r paal i̱ jɛn i̱ bɛ cäŋ ni luaak Kuɔth i̱ jɛn i̱ bɛ lim ni raan kä US i̱ jɛn i̱ bi duŋda wä kä United Nation. Cɛ go̱r bɛ puɔr ɛ la pur kɛ na bɛ jɛ la̱t. Bɛ mi̱em te la rualkɛ duŋ la̱r yɛn 1980 mëë ri nɛ thi̱n mëëdan. Gambɛl ɛmɛ naan kɛ kɔn thukɛ kɛ jop tɔk. Kɔn i̱ thudɛ ni diaal cɛ kɔn rual nɛ mi̱em ku ŋäcnɛ yɛ thilɛ raan. Bi rɔɔd wä kok kärath, bi rɔɔd wä kok galam. Wä nɛ kɔk, wä nɛ jɔp kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Inɔ, back in 80. Gɔ̱r nɛ yɛ bɛc mëëdan päl mec. Mother sucker. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na, kɛ thok na, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn absolutely ma. Dho̱o̱l ɛ tɔt ɛmɛ. Bɛ la̱r ji̱ ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö tëëkɛ dho̱o̱l mɛ tɔt ɛn duɔ̱ɔ̱r dho̱o̱l, ɛ dho̱o̱l mɛ yɛn di̱t ɛn kiɛ dho̱o̱l wä nithkä. Gat ɛ te nyim te gɛt gɛɛt ɛ ti la ruacɛ kɛ thok ja̱a̱ŋni kä bɛ la ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ lɔ la ka liɔm ɛ kɛl ɛ la ɣöö gɔaaɛ ɛlɔ̱ŋ. Gat nyim kɛ da̱ŋ ŋuan yikɛ bɛ yiet ɛn dɔ̱r la cual kɛ duɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱r cual i̱ tɔr tɔk kär wal ŋu. Wun nuɔ̱ɔ̱rä la liɛŋɛ kɛ mi lual mi cɛ nɛn kɛ waŋdɛ gatdä. Ci wun nuɔ̱ɔ̱rä liɛŋ kɛ mi liŋɛ kä wut dɔ̱diɛn mi ce̱tkɛ mɛ ruac ɛmɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mi kɛn ɛ mi lual ɛ kɔn nɛn. Ma ca jal liŋɛ ɛ jɛn tëk ɛn tëkɛ jɛ. Ɛ bekɛ jɛ ni määr. Amäni mi ce̱tkɛ wanɛ. Ci wun nuɔ̱ɔ̱rä ruac wut dɔ̱diɛn liŋ, ci wun nuɔ̱ɔ̱rä advice liŋ kä raan. La jɛ wi̱i̱ a liŋɛ ɛ cɛ mi lual ɛ kɔn nɛn. A tämɛ mɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ kumɛ Jinub Thudan ni cɛ la kumɛ jäŋä. I̱ cɛ kua kumɛ Jinub. Kɛ ɣöö duŋ ɛ kumɛ jäŋä. Ɛ yɛ kumɛ jäŋä. Ɛn i̱ ca rɔ dee la bar bin kɛ ɣöö kɛn i̱ ci na rɔ a bar kɛ ja̱a̱ŋ. Kä nuääri ɛ kɛn i̱ ci na rɔ a bar kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ puɔ̱t kɔn kɛn i̱ wal la nɛy ɛ pɛɛc ni kɛ la kɔn ɛ pɛɛc ni kɛ dee nɛy rɔ bar kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ nɛy dee ruac ɛ all kind of shit like that. Kɛ ɣöö nɛy ti la tɔ̱tɔ̱ ca rɔ dee la bar, right? Ca rɔ diɛn dee la bar. Kɛ ɣöö cɔl kɛn kumɛ Jinub Thudan i̱ kumɛ jäŋä. Mi luni ɣöö mi ɛ kumɛ jäŋä ɛŋu lɛl na rɔ la bar. But kɛ ɣöö ca mi lual ku nɛn kɛ wäŋkiɛn ɛ ɣöö nɛ mɛ tith ɛ cuɛt i̱ cärɛ kɛ nyal puɔ̱t ma kuëë kɛn ɛ mi̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ iliɛm. Ɛ tämɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɛ kumɛ Jinub. Kɛ ɣöö mi ciɛ kumɛ Jinub. Cikɛ rɔ dee bar. Ni kɛn ɛ yo̱ cɔl i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Gua̱thnikiɛn diaal kä ŋuath kɛ liɛl liɛn thi̱n ɔ. Kä Po̱w. Kä Jikäny. Rɛy Lɔɔkä kiɛ rɛy Bɛtiɛw. Gua̱th in ŋuath kɛ liɛl liɛn thi̱n ta̱a̱ pa̱ny ca ŋa̱c ɛ kɛn i̱ ɛ kumɛ Jinub ɛn tämɛ. Ca bi nyɔk ɛ ci raan i̱ ɛ kumɛ jäŋä ni ɛ wä tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi wi̱cdɛ wä cɔl i̱ ɛ kumɛ jäŋä kä ma bar liɛl nyɔk mɔ rɔɔdɛ mɔ kä ji̱n ci rɔ bar kɛ ja̱ŋ. Ram wi̱cdɛ wä pa̱a̱r a thok-dɛ i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Cia dee lɛ wä ni kä Burɛ Biɛc. Yɛn ji̱ puɔ̱k wä tɔ̱ cia rɔ dee lɛ wä ni kä Ayod kiɛ bia lɛ wä ni kä Al Jazeera kiɛ bia lɛ wä ni kä bia lɛɛny. Yɛn Lɔw diaal cia dee wil yɛ kɛ kat, riŋ di̱t kä Aköpɛ, riŋ di̱t kä Nyɔrɔl, riŋ di̱t kä Malayual kä Wurur, riŋ di̱t kä Laŋkɛn, di̱t kä Cuil, cia dee wuur ce̱tkɛ kat. Mi ɛ kumɛ jäŋä. But canɛ kulɛ ŋa̱c ɛ tämɛ ɛ kumɛ wut kɛ mi la cual kɛ Jinub Sudan. Kɛ wä contribution dan kɔn Nuääri. Ci kɔn a bia wi̱i̱ a bɛny na. I̱ ɛ kumɛ diɛn. Nɔmɔ la ɛ cua nyoth ɛ puc cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Contribution mi ci 64 tribe cikɛ contribute rɛydɛ. But banɛ wä lar i̱ ɛ kumɛ jäŋkä. Banɛ wut jäŋä kɛl banɛ wä ka̱m tribe kɛl kä Junub. Mi one of the 64 tribe banɛ wä ka̱m credit i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Kä ɛ kumɛ dan kɔn diaal. Kɔn 64 tribe mɛ tribe ti kɛn wä ko̱r mɛ dan ɛ kumɛ diɛn. But nɛy tin dee ciöl kɛ kumɛ Junub ɛmɔ kɛ Nuääri. Mi thil ɣöö Nuäär ɛ lazy kɛ his own bullshit a te wi̱i̱dɛ mɔ ma thil li̱ŋ kɛ jɛ mɔ. Kuɛ la li̱ŋ kɛ mi lual mi ca liɛl la nyuɔth jɛ. Kɛ ɣöö wun Nuäär mi ken a nɛn kɛ waŋ liɛl nyɛ man ci lɔcda bä. Ɛn mi cɛ ku nɛn kɛ waŋdɛ ca thuɔ̱k la jiök ni yi ma̱a̱ mi wa nyuɔth a wä nɛn a tɔt wä nyɛ rɔ̱dan ca dual kɛ dual mi ci liɛl a kɛny. Ca dual kɛ dual mi ci liɛl a kɛny ɛn wun Nuäär nɔmɔ bɛ luäk wä li̱ŋ mi wee wä cäŋ yɔɔk. Kumɛ Junub ni mëë tëëk kä liberation movement. Ɛ kumɛ Nuääri. Ɛ kumɛ Ja̱a̱ni. Ɛ kumɛ Tɛk. Ɛ kumɛ Bär. Ɛ kumɛ Jäpɛ. Ɛ kumɛ Ji̱ ku Jupɛ. Ɛ kumɛ Cayni. Ɛ kumɛ kumɛni. Ɛ kumɛ any tribe mi te kä Junub. Mɛ te copɛ. But kɛ ɣöö kɔn ci kɔn ciaŋ rɛɛk ŋäc a gɔaa. Ci kɔn system ŋäc a gɔaa. Ci chronic ni kɔn kɛ culture ciëndan. Ala ɣöö ci kɔn a guic dära kumɛ nɛɛni diaal kɛ kui̱dan kɛ la̱t rɛy kumɛ kä. Kui̱ la̱t a jɛ no̱ŋ ti diaal a ti kä jɛ no̱ŋ lacɛ kä kua̱r kɔn diaal. Kui̱diɛn kɛ la̱t. Ba yɛ kulɛ ben ciööcu ba yɛ kulɛ ben moc kɛ rieet ti bia kɛ kulɛ liɛŋ yɛ a ca lar ɛ kuäära i̱ ca lar ɛ kuäära kä kuääran ɛ kui̱c ɛn ɛ lat. Kuääran ɛ kui̱c ɛn ɛ lat banɛ kulɛ ben wee ca lar ɛ kuääran. Banɛ duŋ nɛɛni diaal banɛ ci wä ka̱m wut kɛl. Lɔcdä cɛ tɛth ɛ wee cia ŋa̱c ɛ täämɛ nɛmɛ yɛ kumɛ ji̱ nuɔɔr. Ciɛ kumɛ jäŋä. Kɛ ɣöö wut dee bi liɛl nyiman thok dee wä bo̱o̱k kä yɛm ɔ. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔ̱tɔ̱. Yɛn wa̱a̱c ɣaamɛ diaal tɔ̱tɔ̱. I̱ yɛ kumɛ jäŋä. Wa̱a̱c bi rɔɔdu bar kɛ ja̱ŋ. Ɛŋu bar rɔ kɛ ja̱ŋ? Kä ji̱n ci kɔn rua bar kɛ ja̱a̱ŋ. La kɔn ɛ pɛɛc nikɛ. Ka̱n kɔn mi ruac ɛ ja̱ŋ. How, my brother? Bi rɔɔdu bar kɛ ja̱ŋ. Kä ji̱n yɛ kumɛ jäŋä. Gɔaa ni wä biɛ lar yɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Bi rɔɔdu kulɛ bar kɛ wä thil ɣa̱l mi la yiëëth kɛ kumɛ. Nhɔakä ni wä ci accept yɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Kɛ ram wä liɛl nyiman ruac ɛ ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c ɛn dup burɛ biɛy ɛmɔ. Ɛn dup a köp ɛn ɛmɔ, ɛn dup wuror ɛmɔ, ɛn dup wäd ɛmɔ, ɛn dup nyirɔl ɛmɔ, ɛn dup laŋken ɛmɔ, ɛn dup Al Jazeera ɛn ɛmɔ, ɛn dup Ayol ɛmɔ. Ram wä liɛl nyiman ruac ɛ ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c yɛ yɛ kɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ciɛ kumɛ ja̱ŋ. Ci dual kɛ ja̱ŋ. Ɛŋu dual kɛ ja̱ŋ? Kä ji̱n ci ja̱ŋ naath ɛ joc. Dɔ kɔn ɛ puɔ̱nikɛ. Ɛ ɣöö cia mi lualɛ cia kulɛ nɛn. Mɛ tëk ŋɛ raal ɛ nɛ gɛn ɛ nyal puɔt ma kuɛ. Mi gat kä tɔŋ yɛ liɛm. Nyɛɛr bulbul nyaal cɔt. Nyɛɛr lul tuɔc dɔ yuuk. Nyɛɛr gat ɛ ma lɛn. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Lesson ɛmɛ kɛ 2025 bɛ te thi̱n a banɛ ŋa̱c i̱ yɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Yes. Bia lar kɛ thokdun i̱ yɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp nuɔɔri. Palɛ bɛ lac pul lɛ dhɛ jäl kɛ Riɛk Macar ni Riɛk Macar tɛ̈r pa̱ny cɛ ŋa̱c i̱ yɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë thi̱n ɔ. Cɛ räth kiɛ ŋot ɛ thi̱n ŋäcɛ jɛn tɛ̈ ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Kɛ ɣöö ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn ɛn thil power on Junubin ca kɛ jiök i̱ shut the hell up. No one go and visit Doctor Riek Machar. Is a mabus in our nation. Is a mabus in our city. There is no any another country leader could force us to go and visit him. No. Is under arrest. Is a mabus. Bakɛ criteria ni tin ni ji̱n wi̱i̱ mabus guil kɛ kɛ bakɛ kɛ yɛ ŋa̱c. You cannot come with your power. You are the United States of America. Kiɛ kɛ yɛn United Nation. Ɛ ɣän Norway kiɛ ɣän UK. Ɛ ɣän Germany kiɛ ɣän Russia. Ɛ ɣän Japan kiɛ ɣän China. No, you motherfucker. This is a South Sudan. It's not China. It's not IGAD. It's not African Union. It's not Troika, you idiot. This is a South Sudan. Therefore, you must go by our law. Okay? You are bit by law. Tëëdi, a tämɛ gat Macar. Cɛ luaac kiɛ jaat tëëkɛ kä thiecɛn. Cɛ ŋa̱c a tämɛ. Ɛmɛn ni yɛn yɔl gɔak diaal a tɔ̱ tɛ cɔr a ŋo̱o̱th ni tɔn, a ŋɔɔth ni tɔ̱tɔ̱ni. Tɛ cia gaat Nuääri moc kɛ riɛk kɛ cia kɛ wä yɔat kɔn run ciɛ wä Riɛk Macar nhɔkɛ ni wac ŋɔɔthi. Nhɔkɛ ni wac ɣa̱a̱mi. Kɛ kɛn yɛn play a cɔl ɔ yɛ kumɛ jaŋä. Mëë ci kumɛ jaŋä ku ci rik ɛ nyal pua̱t ma kuäkä ni mi ŋa̱k kä tɔŋ ilɛ wuɔr ɛn jɛ liɛl pɛny. Alo, alo ŋul ciökdun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kiɛ kɛn ɛ wac ɣa̱ ŋul ciökdun la dɛpɛn a tiath ɛn ɛ döpdun yɛ ciök kärä thɔɔya vɛl ya cuɔ̱ŋ ya. Mëë cɛ ku ci rik ɛ nyal pua̱t ma kuɛ lɛ ŋul ciök ra la dɛpɛn a yɔr ɛn ɛ kuɔkdɛ. Ɛn ci Nuääri jɛ cuɔ̱ŋ a yɛ garɛ. Ey, cɛ la kumɛ jaŋä. Ɛŋu? Ey, ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Yes, ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Therefore thilɛ Nuäär mi bi jɛ ba̱ny raan. No. Ci nɛ yɛ tuac ɛ puc kɛ 30 some years. I̱ bakɔ jɛ ba̱ny jaŋ lɛ nɛ ruac bar bakɔ wä cuɔ̱ŋ i̱ ɛ kumɛ jaŋä, i̱ ɛ kumɛ jaŋä. But it doesn't work. Ɛ wee gua̱l nɛy bi la̱ny puul ɛ leader. Ɛ leader ɛ wee wulɛ nɛy bi la̱ny puul. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk. Mi ci leader nɛy bi la̱ny puul ci nɛy dee cɔl i̱ kumɛ jaŋä since 1984. Since 1991. Since 2013 and 2016 as well as 2025. Ɛ kumɛ Junubin. Bi Nuääri yi̱k te thi̱n. No matter what. Lo̱k kɔn la̱t kiɛ ŋäc kɔn la̱t ɛ kumɛ dan. Contribution dɛ kɛ kɔn. Ce̱tkɛ mɛn ca lar a Honorable Kok Ruɛɛ. Ram la ja̱ lar i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Ɛ ji̱n idiot according to Honorable Kok Ruɛɛ. Nɛy tin dee ciöl kɛ kɛ Nuääri. Kɛ kɛn dee ciöl kumɛ nɔmɔ tɔ̱ni. Kɛ wä ba bɛ go̱r ciëndiɛn. Ba bi go̱r kut buny kädiɛn buɔ̱ny ɛ buɔ̱nydun. Yɛn Nuääri ciɛ buɔ̱ny däŋdä. But ca bi jek dhɔran. Bil Pa̱a̱m ɛ Bil Pa̱a̱m wut jɔ̱ɔ̱n Nuäärä a thok nath cualɛ Bil Pa̱a̱m. Bil Pa̱a̱m ɛ cualɛ Bäŋgo. Ɛ yom nar ja Sudan. Bi yut kulo waga Bil. Carɛ kɛ nyal pua̱t ma kuëë kɛ ni mi gat tɔŋ ilɛm. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok nath. Shit. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ wun Nuäärä ɛn tämɛ cɛ ku riɛ la̱a̱c cɛ ku ŋa̱c yɛ. Duɔ̱ɔ̱r gul liɛl nyiman a kumɛ jiɛ nuɔɔp ciɛ kumɛ jäŋä. Wa̱a̱ biɛ lar ɛnɔ. Ma cɔkɔ nyuɔ̱th mi cɛ rɛ kɛ nyal pua̱t ma kuëë kä päw. Yɛ kɛ nyuɔ̱th mi cɛ rɛ kɛ nyal pua̱t ma kuëë kä cuëël. Yɛ kɛ nyuɔ̱th mi cɛ rɛ kɛ nyal pua̱t ma kuëë kä ŋal kä yak kuac. Yɛ kɛ nyuɔ̱th mi cɛ nyal pua̱t ma kuëë kä dɔm ama kɛ nɛ yiɛŋ ɛmɛ la cual a cɛ. Wuɔr ɛn jɛ liɛl pɛny. Wuɔr ɛn jɛ liɛl pɛny no̱o̱ŋ jɛ kä naŋ jɛ kä Wulaŋ. Wa Wulaŋ ben gät kä ŋɔɔc kɛnɛ ɛ yir. Ani ɛ kuac lual thɔl kä na tɔɔc thi̱n. Jiök wa wak ni kä bot a biɛc. Ɛ lac kä nyan ni nyin yɔr nyɛ wat ban jal pay duɔp. Ɛ tämɛ ca ku ŋa̱c ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Yes. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Ciɛ kumɛ jaŋä. Kɛ ɣöö ci wun Nuäär rɔ dee barkɛ jaŋ. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Canɛ ja accept ci mɛ ca accept ɛ Riɛk Macar rɛy thɛ yiɛndɛ. Kɛnɛ puɔ̱t kaak kɛ wun mi la yual kɛ duɔ̱ɔ̱p la i̱ ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Ɛn kumɛ ji̱ nuɔɔp take a alternative way to fight you. It doesn't matter. Canɛ go̱rɛ bɛ tekɛ gat Nuäärä mi bia nyɔk kɛ bi lany full ce̱tkɛ kɔ. Ɛ leader mi ce̱tkɛ Riɛk Macar. Kɛ ɣöö bi lany full nɛ dhɛmɛ ca ka̱m gua̱nikɔ ca ka̱m dämanikɔ from 1984. A kɛn gat diaal tɛ kɔn i̱ ɛ kumɛ jäŋä i̱ ɛ kumɛ jäŋä. When in fact nyuɔn ba̱ny dɛɛ. When in fact ko̱ŋ nyuɔn dɛɛ. When in fact wun mi la cɔal kɛ Gatwec Mac there. When in fact Gatwec Gatkuɔth there. When in fact everyone there. Kitab diaal te ca mɛn ci nɛ late John Garang de Mabior. Ɛn ɣöö mi arba mi kamsa timsa. Mi arba mi kamsa timsa and all that. Kulu wulɛɛt dal Nuäär. Ha? Liberation ɛmɛ kɛ Nuääri ɛ tëë lɛɛlɛ according to late John Garang de Mabior, the founder father of the Sudan People Liberation Army. But our laziness kɛnɛ kui̱c rɛɛk kɛ kui̱cdan kɛ rɛk. Bi kɔn cu wä pal na banɛ cu wä ka jɔk thi̱n. Banɛ kulɛ wä met run ji̱ ŋuak jiä. Inɛ mɛ yɛ kumɛ ŋa̱ŋni kä kɛ kɔn lo̱k jɛ tɔ. Cu ga̱c tuut ɛ lo̱k wëë kuäärä. Ciɛ jɛn kual a bä näk yɛ mɛn kä thia̱a̱c jakä gat gua̱n. Lo̱k wä wëë kuäärä kä ci John Garang wee bi wä kuäärä. Kɛ ɣöö te ni yɛn dɔɔr ben nɛ ci ben kɛ yɛn ni kɛ 1979. A thar kä ma kɛn ruac kɛ man gi̱th ma gäyɛ jɛ. Ɛn tämɛ cä ben banɛ ko̱r tɛɛr. Lo̱k yɛn ɣöö tɛɛr kɛ lo̱k kɛn ɣöö tɛɛr kɛn ko̱r. Ɛn ɣöö ci kɛn ko̱r lo̱k kɛn ɣöö tɛɛr kɛn ko̱r. Ɛ jɛn ɛ wä lac dɛ nööŋ. Jɛn ɛ ku nyany ɛ tuuc ciö yi wä käp ɛ nyany tuuc yi kam da̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Wa dee ku la kam dut ŋɛ ja̱a̱ŋ di kä mi arba mi kamsa mi sita wala mi thom jamuth and all kind of shit kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal kulɛ wala at ji̱ nuɔɔk. Wala ji̱ nuɔɔk ca jɛn tɛmɛ ni ci thony ti rolan. Yua nyan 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 ji̱ nyaka ni kɔn wa bɛ yɛ ɣee nyuɔɔn ni mi arba i̱ ɣä thialɛ. Kur bɛ yɛ bi jiɛny buɔ̱nda i̱ thok ma i̱ ɛ yɛn gat weth mac. Kur bɛ yɛ bi jiɛny buɔ̱nda i̱ thok mac da. Yɛc thɔrɔda ma gili yany. Cɛ thiɛm dɛ thiɛm. Kur a wun a mac tɛ yarigu ɛ kuɛ bi kuɛ. Mëë kuɛ kuay lɔw la rir. La te nyɛn a gäp gäpnɛ te nyɛn a gäp gäpnɛ. A gat nuɔrä kɛɛliw ni. Ɛŋ a ja̱ŋ mɛ tɔt thilɛ yɛ rɛydɛ. Ɛŋ a ni tɛt thilɛ yɛ rɛydɛ ɛ wun nuɔrä kɛɛliw. Mëë ti gat weth nyɛ ko̱r thi̱n. Mëë ti gat weth gat kuɔth thi̱n. Kɛnɛ biɛl tɔ̱kɛ kɛn gat diaal. Kä kuay lɔw. Yany puɔ̱nydɛ. Yany däk to̱o̱k tɔ̱ŋ ɛ mac mit kɛ lɛ̱. Wä wä kä ti wä William. William nyɔɔn yɛ pöl ɛ peny piny kɛny dee raar a bil pa̱a̱m i̱ yany yäny ŋɛ bäŋä. Ay wä kä ti wä William ti la cuɔt cärɛ kɛ nyal pua̱t ma kuɛ. Kɛn mi ŋa̱r rɔ tɔ̱ŋ iliɛm mëë kulɛ jäny kɛ kä mi̱i̱t dan ɛn yany ɛŋu. A wä tha̱a̱ŋkiɛn ti ŋuan mëë dan ca rɔɔdiɛn kuël ca rɔɔdiɛn kuël wä kä nyany a tuuk. Cu let Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ma Biöör kɛnɛ nyuɔn ba̱ny ɛ cop kä ci wä. Garɛ mec diaal kɔn la nöŋni garɛ bakɛ juɔc bakɛ thuɔ̱k kä nyany a tuur. Garɛ canɛ ca mec dɛl guec a yuany a jiɛn ɛ kuël tekɛ 2 years. Kɛ ka̱p jɛ kɛ 85. Kɛ yɔm. Kä derɛ kä dee graduate kɛ jɛn pay dhieec ɛmɔ ɔ 85. Ŋäw cua wä graduate ni kɛ 86. Kɛ pay ba däk. Aŋu guɛc kɛ jɛ ko̱o̱n mi bɛ rɔ thuk ɛ kuël ɛ thil mac kiɛ bɛ rɔ bɛ kual ɛ te mac thi̱n. Cua ɣä yuc yuɔp bia yiëth wɛ kuany luak than ɛ yɛn mi luni ɣöö nuääri ca jɛ ŋa̱c tɛmɛ pa̱ny ɣöö ɛ kumɛ jɛ nuɔɔk. Kɛ ɣöö ɛ wuɔɔr mi cɛ liɛl pɛny tëëkɛ kɛn ɣöö bä la̱t ɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thok ruac naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ kɛn information ti go̱o̱r ɣöö banɛ te liɛŋkɛ kɛ kɔn pa̱ny kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö kumɛ Jinub Sudan ɛmɛ ci kɔn contribute thi̱n kɛ riɛm kɔn Nuääri. Kɛn kɔn contribute thi̱n kɛ bɛl, kɛ ɣɔ̱k, kɛ cak, kɛ ruth kɛnɛ cokɛ. No. Canɛ contribute thi̱n kɛ riɛm. Riɛm. Therefore ɛ kumɛ dan kɔn 64 tribe. Kɛn kɔn thöp ni da̱a̱m bä ni kɛnɛ ŋu. Cäŋ ni mëë bakä bɛ cam kɛn ɣɔɔ kɔn diaal, kɛn bɛl kɔn diaal, kɛn ŋun ni nyin kɔn diaal, ɣɔɔ kɔn det kɔn and all that. No, canɛ contribute kɛ riɛm. You know, ni ɣän lɛ ca̱r a wä dil ɛlɔ̱ŋ ɛ wä cua tɔ kɔr wä mi la cual kɛ Riɛk Macar. Cua lɛ jɛ i̱ ɛ kumɛ jäŋä from 1991 kä cä yiëëth kɛ jɛ ɛn jalap. Ala ɣän dee jɛ wä cu Riɛk Macar wä thiac kɛ 91. Cu duɔ̱ɔ̱r wä ben wi̱cdɛ i̱ ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kɛ language kua̱r anɛ Riɛk Macar. Kɛ wä group ɛ leader la ja̱ blindfold. Group ɛ leader la ja̱ blindfold. Ɛ leader la ja̱ blindfold on group. For your information. Thilɛ kiɛ go̱o̱p lar kɛ thoŋ na canɛ contribute thi̱n kɛ riɛm. Kɛn contribute thi̱n kɛ da̱a̱m bäni no. Canɛ contribute thi̱n kɛ riɛm. Thilɛ kiɛ go̱o̱p lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɔcɛ dɔ̱diɛn ji̱ raan mi go̱o̱r jɛ bi raan criticize. Mi go̱o̱r jɛ bi raan criticize. Ku raan criticize tëëkɛ mi ci lat mi ca ŋa̱c kä ji̱ kä community. Cu raan criticize baŋ kä you never do anything in the community you coming from. For your information. Bi yiëk tekɛ mi ci lat mi ca ba ji̱ recognize kɛ jɛ, and then bi kulɛ tekɛ can to criticize someone. But bi ku raan ku jɛ criticize ram mi ku best dɛ ku jɛ try. Kä wä bɛ society bɛ jɛ luäk kɛ any kind of way, kɛ any kind of contribution. You do not have a right kɛ your jealousy. Kɛ ɣöö ɛ your jealousy nööŋ ɣöö bi raan criticize ɔ. Kɛ ɣöö thilɛ mi ci la̱t kä ram ɔ try ɛ his best, her best. Kä ɣöö bɛ community bɛ la̱t ikä. But bi insist ji̱n a wi̱i̱l ɛmɔ, ji̱n idiot ɛmɔ. Ku raan ku jɛ criticize kä thilɛ mi ci la̱t. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän bɛ rɔɔn bɔl ci raan ɛ dee mi jiök i̱ thilɛ mi ci la̱t kä Jinub. Wa dee jɛ ɛ ta̱a̱ kɛ run 16. Kä yiëëth kɛ ko̱r ɛn pɛn a raal kä Kapui̱t ɛ ko̱r ɛn ti liɛl piny. Mëë ca kuäär ɛn a tuth i̱ yet mëë ca näk cu nyuɔn ba̱ny cuɛ kɛ nööŋ kɔn jiɛc jam bɛ rɔ diaal kä dhal dhal. Ɛ puɔ̱c kä dhal dhal wän. Cu dhal dhal wän cuɛ wä. Cuɛ wä kä Maridi, cuɛ wä ni Thar Jubɛ, cuɛ wä kä Torit, cua kɛ luɔc jɔk. Mëë ca kɛ luɔc jɔk cua kɛ ben divide into all camps. Cu tha̱a̱ŋ kɛ duɔth kä Pɛnyɛdo. Cua tha̱a̱ŋ kɛ naŋ kä Dimɛ. Cua tha̱a̱ŋ kɛ naŋ kä Boŋga. Cua tha̱a̱ŋ kɛ naŋ kä Dhi̱ŋki mɛn te Thar Gambɛl. Cua wä end up kä Yitaŋ. Kä cur tha wut mi la cɔl kɛ Gatjiath Thuat. Kä Tuel Lutu. Kä contribute kä South Sudan. Ram ken wä dee jɛ cieŋ dee criticize. Rɛwdɛ. Rɛy tëë kä dee ɛ the wut. Ca ŋa bä kuany kä United States of America as the chairman kä the entire Nuer community rɛy 50 state kä America. Kɛ 2009. I lead the Nuer community for six consecutive years before I decided wä cän bi run kɛ second term. I had to do something else. A rat dɔ̱diɛn a lɛl a ben. Kɛ ɣöö ëë duŋdan kɔn diaal ciɛ duŋ bo̱th bɔl kä ruaadɛ. Ciɛ mëë kän a duŋ wut kɛ mi la cual kɛ Biɛl Gatkuɔth ëë ku la the founder father of Nuer community. Känɛ ben a duŋ Dak Thoŋ. Ëë cukul ɛ ben kɔɔr Biɛl Gatkuɔth ɛ the kuäär ɛn dɔŋ. Känɛ ben a duŋ Dak Thoŋ. Kä känɛ ben a duŋ Cip Rɔn Bol. Kä känɛ ben a duŋ Nyan Guɔk Gatluak. Cäŋ ni mi lac ɛ bɛ diaal ka̱p wɛmɛ ɛ ga̱a̱c cɔk cɔk dee raar duŋdɛ kac ɛn ɛ kac. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bɛ jiɛn thi̱n. Ku jɛ ram anan ɛ ci Nuer community bi no̱o̱ŋ riɛk kɛmɛ ga̱a̱c cɔk cɔk. Raan dee jiök ɛ wut kueny ciek raan dee yɛn ɛ cɔl i̱ ga̱a̱c cɔk cɔk. Kä bia lɛ cɔl i̱ ɛn ga̱a̱c. Ɛn jiök kɛn kä mɛ yak thap a liɛl to̱n ɛmɛ. Raan ɛ tëëk ɛn ciöör ɛ ja̱a̱c jiaar ɔ kä yɛn i̱ bia la̱k rɛy community mɛ mumum ɛ i̱ ga̱a̱c raan ga̱a̱c ɛ kui̱ ɛmɛ lɛt ɛ. Kä bɛ la wi̱i̱ a cɔk cɔk kä gua̱n wä ɛn ji̱ kɛn gat kä mɛ ya la̱c ni wi̱i̱. Ɛn ɛmɛ yiɛ bi wä kuany kɛ wä ŋuan yɛn tëëdi. Ɛn ga̱a̱c cɔk cɔk ciɛ jɛn kui̱ ɛ kɛ di̱t mɛ lɛ no̱o̱ŋä. Mɛ bi Nuäär community no̱o̱ŋ wä bɛ tekɛ two group. Duŋ cɛ la̱t kɛ la̱tdä kɛ la̱t Nyan Guɔk. Kɛ la̱t Dak Thoŋ kɛ la̱t Biɛl Gatkuɔth. Kuäär ga̱a̱c cɔk cɔk kɛnɛ wut mi la cual kɛ Gatkuɔth Dhɛ̈ɛ̈ŋ kɛ kɛn ci tekɛ question mark tɔ̱ni. Kɛ ɣöö Gatkuɔth Dhɛ̈ɛ̈ŋ wä nɛy lɛ wä go̱o̱rkɛ jɛ cɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ duëël thɔm wɛɛr kä Alaska kɛ kumɛ nath. Kɛ kɛ gua̱a̱th tëë thi̱n. Mɛn mëë ba decision mɛ kɛ wut mi la cɔal kɛ Isaac Tulam. Ɛn ku la the deputy chairman. Koc cɛ wi̱cdɛ yic kɛ gua̱a̱th ti kuäär a thi̱n ɔ lat kɛ ŋɔak diaal kuec kɛ gua̱a̱th. Ji̱n ciɛ dee mi criticize. Here I am useless. Mɛ jɛ jiɛɛn kä Nuäär community mɛ cä ŋu la ɛn. Cä lɛp kɛ mi la cɔal kɛ private sector. Mi cɔal kɛ Nuer Community, I mean, mi cɔal kɛ Naath International Radio America. I've been on it right now almost 13 years, since 2014. Advocate all information that you guys need. By the time ɛ ta̱a̱ kä IO, ɛmɛni ɛ time ɛ can te kä IO bä. I'm elaborating mistaken tin jiäk lät kɔn kɛ, tin gɔw tin go̱o̱r kɔn kɛ. I am elaborating them. Ta̱a̱ kɛ energy, I am still doing it. In my 56 years in life. In my 56 years in life, I will keep this energy to help the society, duŋ Nuer community I love the most. I don't give a shit which way you call me. I don't give a damn which way you call me. I don't give a damn you disagree with me for all things that I'm doing. But one day, you will regret them and you will come to conclusion that, oh, I should not blame, criticize Chief Brown Bol. Bi a lar one day, ji̱n a wi̱i̱r ɛmɔ, ji̱n miŋ ɛmɔ, ji̱n idiot ɛmɔ. Ji̱n son of a something ɛmɔ. Bi a lar one day. So you do not have right to criticize me. Sudan People Liberation Army mɛ palä jɛ. Kɛ June 26 of 1990, I mean, kɛ ŋa̱t kɛ February 16 of 1992, ta̱a̱ kɛ duputin. Ɛ ɣän ma ladhim. Ɛ ɣän ma ladhim a wɛl. Thilɛ yɛn gaa nɛn kä kum ni mɛ naan mɛ ku yɛn la cɔl i̱ General Brown. Kä pa̱a̱n a nyaŋ. Okay, kä kɛt bɛɛk ba̱ny a mac dee mɛ bil pa̱a̱m mi tekɛ tik tiŋ rɛw. Cä duec kä kapot a bi culɛ yɔaat cɛ lac kä nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱n cɛ wuɔ̱r ba̱ny jal pay dhuɔ̱k. Okay. Ɛ ɣän duputin. So ji̱n mi thilɛ mi ci contribute ni cio̱ŋ ni dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni thok duëëlun. Thilɛ mi ci contribute kä community duŋ Junubin as well as Nuer community. Who are you to criticize me? Who are you to challenge me? You cannot challenge me. I am too big on you to challenge. I will crush you. I will bury you alive, you idiot. I will bury you alive. You are not my type. And you cannot stand talking to me that way. No, you cannot. You just see the physical, the brain is ticking, is working. Machine mɛ pɛn a ral anɛ kɛn a nyal puɔt ma kuɛ. You cannot criticize me. Kä you have nothing you done kä community. Mi cɛ ji̱ kɔn liŋ kɛ jɛ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Min ca liŋä kä Nuer community. Kä ŋu cä lat ɔ? Cä bylaw mi ka̱n mi create ni mëë kua form ni kɛ 1999. Ka̱n a moc kɛ bylaw wä Nuer community. Cä bi lar kɛ 2009 that ɛn ɣöö cän organization mi thil bylaw cä bi run rɛy United States of America. I could not, I cannot run the Nuer community kä policy. Policy ɛ duŋ maktaba. But bylaw kɛ rule of regulation tin ba run the organization. I did create that. That's my job. Ca kä print la buɔ̱ŋ ni kɔak kɛ kɛ kä United States. This is the job I did. Teddy, you cannot stand next to me as somebody mi thilɛ mi cɛ lat. Do something and then you come and challenge me. But mi thilɛ mi cɛ lat, you cannot challenge me. I will crush you. Ti la ken go bi lat kɛ thok na. Kɛ thok na na kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛ dɔ̱diɛn a wä kɛ yɛ yɛn mɛn diaal tin te kä United Nation. Tin te kä UN kä kɛm. Ci report ben ɛ ɣöö thar kä mɛ li̱w kɛ gaat kɛ lia̱a̱ in di̱i̱t in daan ɛ carelessness. Kä yɛ kɛ ɣöö buɔth mi cɛ liɛl peny kɛ kɛn ɛ la tuɔɔk. Buɔth mi cɛ liɛl peny kɛ kɛn ɛ la tuɔɔk ci na ɛ te kɛɛr kɛ gaat. La pal kɛ ni gat ɛ wanɛ mɔ ti wum ni ɣee thuny ka̱n ɛ puɔk cɛ ŋun lɛl ca waŋdä kuath kɛ luaŋ inɔ. Kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal cɛ kɔ dɔt. Cia dɔt bee kä cua, cia dɔt bee kä yɛ täŋ, cia dɔt la kä na liŋ nɛ mëëdan. So ci report ben kä United Nations ɛ ɣöö nɛnɛ, the reason why children are dying every day kä kɛm ɛ carelessness from their mothers. Kä ɣän puɔ̱nydɛ ɣän Brown cä nyɔk ɛ lar ɣöö cän mother cän kɛ dee bɛl kɛ ɣöö puɔ̱ny mi cucɛ, puɔ̱ny mi näk buɔthɛ, puɔ̱ny mi tëë juey. Ɛ very hard kɛ ɣöö bi take care kɛ yourself kiɛ baby. La ji̱n yuɔ̱ɔ̱r bɛth ji̱n a tuac rɛy riɛk inɔ mɔ rɛy buath ɛmɔ. But cikɛ kɛn diaal bi kap bɛ tɔ̱ni. Ko gat mi ka̱n ɛ puɔk kä ka̱n tharɛ min ca wä dɔɔr kɛ jɛ ka̱n ɛ ŋal yiɛc. Ɛn yɛn ɔ ca wumdɛ thony kɛ tet mi dɔ̱ŋ ca kɛɛm duɔ̱ɔ̱r. Bɛ gat moc kɛ jiec, bɛ gat moc kɛ everything. Ba bi̱i̱ kɛl mi cɔl lɔth mi dɔ̱ŋ jɛ lɛc kä pan ba nyɔk ɛ la thaarɛ. Bɛ thil puaak mi di̱i̱t koci man puaak bä. La cua guɛc kɛ ni ɣöö ŋu ba cam ɔ cieŋ run. Ba mi di̱i̱t ɛmɛ mɛ näk gat ɛ ba päl. Naŋ gat kä duel wal yɔp bɛ cua too late. 10 kid li̱w kɛ every day kä age camp kä East Africa. Mi te kɔn thi̱n kɔn Junubin kiɛ kɔn Nuɔri. 10 kid, 10 children li̱w kɛ every day kä camp. Especially Ethiopia. Kula 1, kula 2, kula 3, Juba, wherever kä Ethiopia, 10 kid li̱w kɛ every day. Kɛ carelessness of the mothers. Kɛ carelessness of the mother kɛ child. Kɛ wä gat puɔ̱nydɛ a gat a puc. Go̱rɛ tiit. Kä mandɛ cɛ rɔ dee luɔ̱ŋ kɛ mi tit rɔɔdɛ. Cɛ rɔ dee luɔ̱ŋ kɛ wä derɛ rɔɔdɛ tit thilɛ yɛ. But go̱rɛ tiit kä mandɛ. But mi ci mandɛ pel ala wä cä jɛ tit. Gat thilɛ gua̱a̱th mi dee gat ɛmɛ wä thi̱n gat bi gat ɛmɛ li̱w. Kɛ wä ci Kuoth lia̱a̱dɛ bä pär ben. Kɛ wä Kuoth kɛ kɔn jiök wä nɛnɛ kɛ yɛn bi lia̱a̱ wä pär ben tɔ̱ni. Human being cakɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi lia̱a̱ wä pär ben. Bia environment dun bia jɛ wä clean. Bia ti gɔw bia kɛ cam cia tet kun lak bia everything bia jɛ la̱t. Cia nyinkun bi kuëël kä bia rɔ näk. Kɛ ɣöö tin bi kɔn bi näk. Ɛ carelessness kɛ ɣöö ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ mi ka̱n tetdä lak cɛn ɛ dee käp kä bɛ cam. Bä tetdä kɔn lak. A Kuoth ci Kuoth a ka̱m kɔn nɔmɔ. Biɛ car. Ji̱n ci ya̱a̱ ran ciɛ bä wä kual ba ji̱ näk. So Kuoth banɛ lia̱a̱ wä prevent. Prevention of lia̱a̱ ɛ ɣöö banɛ ti bi kɔn näk. Banɛ kɛ ja banɛ stay away from them. And then banɛ live long. Gaat tin tiɛɛni mɛ li̱w kɛ kä mɔ. Bi kɔn cua wen ɛnɛ i̱ ɛŋu ci gat ɛ dui̱r ɔ gat mi thil duer ɛŋu li̱w kɛ yɛ mɔ li̱w kɛ ɣöö ci man te kɛɛr kɛ jɛ kɛ good way. Ci Kuoth lia̱a̱dɛ bä piɛn bɛ li̱w. Guys. So report ɛmɛ cɛ ben yɛn män diaal ɛ tɔ cɛn yɛ bi ben kɛ ɣöö buɔth cɛ liɛl piny. Cuc puɔ̱ny man gatkä. Dɔ̱ŋ thilɛ mi ca cam thia̱a̱ŋ kä luɛth kɛ thi̱n kɛ ɛ gat. La yuath dhɛl ɣöö derɛ nhiam gat derɛ kɔl derɛ kuath kɛ luaŋ ɛndan. Bi gat ŋɔk rɛy ma täbäkä. Ca bi gi̱th ɛ gɔaa ba nyɔk ni gat ka tɔ̱ɔ̱c thi̱n i̱ yɔɔ. Run bi duŋ ɛ wiaŋ ŋuɔ̱ny ɛ nyɔk. Bi gat muc kɛ yi thaal mi pɛn a raal ani kɛn a nyar pua̱t mak amäni aman gat kä bä. So report ɛmɛ cɛ ben. Garɛ ɣän canɛ jɛ tuaay. Cäŋ ni ma näk buɔth kɔn nɔ. Kɛ rik ti canɛ rialikä kɔn ni banɛ tekɛ rik. A duŋ ŋot yɛn rɔ cieŋ rol ikun tëë diaal te kɔn kä yim bar mɛ rol an ɛ gɔaa yɛ dan a kɛn yɛn rɔ bɛ duɔl gua̱a̱k kɛl kɛ lo̱ŋ la̱t. Ci lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ dee ben. Ci lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ kɔn dee thok. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ li̱w ɛlɔ̱ŋ mëë ŋot kɛ rol ikiɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ bi li̱w ɛlɔ̱ŋ kä Yitaŋ. Kɛ ini kɛmɛ cikɛ wä thi̱n. Ɛ kɛn wi̱i̱ a li̱w thi̱n. Kɛ ɣöö ci na wä ŋuan kä ci carelessness cɛ wä di̱t. Thilɛ wäl kɛ ɣöö yiey diaal cikɛ wä mat gua̱a̱th kɛl. Mëë da̱ŋ rööl an cäŋ ram a dhɔrɛ. Cäŋ ram a dhɔrɛ yɛn ɛ kɛ ta̱a̱ liŋ li̱eth ɛmɛ mɛ tekɛ kamɛ te dhor yɛn kɛ kamɛ. Ɛ jɛ ta̱a̱ tekɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ɛ lɛ la di̱t ni kam kɔn. Kɛ ɣöö bi tekɛ luak kɛ duel kɛ kät kɛ kak. Bi ŋak lɛ wä lɛn ɛ thɔŋ ɛmi. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ kɔn ɛ lo̱ kam kɔn nankɛ. Mi na bɛ mat kɛ kuën. Mɛ na kɛ mi̱eth. Ɛ lo̱ nɛy di nyuäk. Inɔ ci na te kɛɛl a ruath ruath ni ciaŋ ce̱tkɛ kɛm. Ɛ jɛn ɛ kulɛ gɔaa kɛ tëk kä ɣöö te ɣɔw kɛ jiɔam. Ti dhɔru yɛn ɛ gaatku inɔ. Ci na rɔ mat gua̱a̱th kɛl ce̱tkɛ kɛm. Carelessness a wa jɛ thuk gaatɔ. Kä mi ca jɛ ɛnɔ, we need to take care of our children, even though the situation is very pain in a butt, pain in the ass. Ɛ ɣän ci bɛ rɔn bol.